Kukhululeka. Deliverance is the expansion of bad spirit from a place, Kukhululeka kuhamba kwemimoya lemibi endzaweni person, or a thing. Noma tinto. Deliverance is to break the chain of weakness. Kukhululeka kudzatshulwa kwema-chain. Deliverance is the destruction of satanic yokes. I-deliverance kukhululeka kwemajokwe ebumnyama. What is a yoke? Yini emajokwe? It's something that ties two animals together. Yinto lebamba tilwane letimbili And the tihlangane. movement one depends the cooperating to the other. Kumuva kwalesinye kukuncike kulesinye. If one animal decide to be slow, Uma ngabe lesinye sesilwane it means that the other one cannot move ahead. kusho ukuthi lesesinye angeke size sikhone Deliverance is a kuphela removal of curses and spells. phambili. Kukhululeka kwemimoya. Deliverance is a spiritual cleansing of environment or a territory. Kuhlotshisa ngokwamoya. Deliverance is a removing of witchcraft load from the heads of people. Kususwa kwebuloyi emehlweni ngisho nasetingcondweni. Deliverance is the removal of any satanic embargo. Kususwa ngisho tinto tebusathane kuwe. Embargo stopping a person from moving forward. Tinto letikwenta kutsi ungayi phambili. Deliverance is uprooting evil seed planted by the enemy. Kukhishwa kwembewu lehlanyelwe sitha. Deliverance is release from evil attachment. Kukhululeka emajokwe lokubanjwa imimoya ebumnyama. Many people are being controlled from far. Bantu labaningi bacontrola khashane. Some, they monitor you from evil altars. Labanye bakugadzile tukwemalati ebumnyama. Some, they are monitoring you with a mirror. Labanye bakugadze ngisho ngetibuko. You are oppressed by spirit of charms. Ucinjetelwe imimoya yemithi. I'm about to pray with you right now Ngisatothandaza nawe khona manje to do deliverance in your life. Kutsi ngikhone kukwenta ngikhululeke empilweni yakho. No one can go to war without any training. Kute umuntu longaya empini angakacushiswa. No one can go to war without any weapon. Kute umuntu longaya empini anganasikhali. David, when he faced Goliath, Davide ngalesikhathi abhekane naGoliath, even though he was anointed by God, noma ngabe bekagcotshwe uNkulunkulu, but he was having something on his hand. Kodwa kukhona bekakuphethe esandleni sakhe. He declared and said to Goliath, Wakhuluma wathi kuGoliath, "You come with arms and chariots, uta wena ngetinto lotiphethe but I esandleni come with the tikhali. Word of God." Kodwa mina ngita ngeligama likaJesu. But David was holding a stone. Davide bekaphethe But David is ematshe. saying, "I come to you, Goliath, Davide wathi ngita kuwe Goliath with the word of God." ngita ngeligama likaJesu. Let me do this deliverance today. Angente naku ukukhululeka kuwe. I'm going to use this oil Lawusebenzisa nayi oyila as a point of contact. lekutoba ngiyo lento oyisebenzisa kuwe. When the children of Israel, Uma abantwana baka-Israyeli, Pharaoh and his soldiers were chasing them, Faro nemasotsha akhe abalandzela bagijimisa, they cried to Moses. Bakhala kuMose. And then God said to Moses, Wathi uNkulunkulu kuMose, "Shut up. thula. What is it that is in your hands? Uphethene esandleni sakho? What is it that is in your hands? Yini loyiphethe esandleni sakho? You want to cross over. Ufuna kuwela. You have something in your hands." Unentfo loyiphethe esandleni sakho. Isaiah 10, verse number 27. Isaiah 10 verse 27 uthi, The Bible says, "It shall come to lithi pass. iBhayibheli kutawenteka Thy yoke shall be broken lamajokwe atawuphulwa because of the anointing. ngenxa yeligcobo. Thy yoke shall be destroyed." Lamajokwe atawubhubhiswa. Yoke of sicknesses, Emajokwe ekugula, yoke of witchcraft. Emajokwe ekuloyiwa. I promise you now, Ngiyakuthembisa manje, I'm coming to you. Ngiyeta kuwe. Let us read Psalms 35. Asifunze emahubo 35. All of us, let us stand. Sonke ngiyacela siphakame sime If you don't ngetinyawo. have this oil, Uma ungenayo le oil esandleni sakho, get it to chairman ngiyacela utitholele yona lapha ku as a chairman weapon. Njengesikhali. I'm working in Department of Correctional Service. Ngisebenza lapha kahulumene ka Department of Correctional Service. Always when you enter inside the premises, Ngaso sonke isikhathi mawungena emagcekeni akhona, there is a book, we call it a journal, kunelibhuku, leli bhuku silibita ngokuthi journal, where we sign our security equipment. Lapho sifika khona sisayinele You tikhali can't enter tethu. the prison to work without the security equipment. Angeke ufike ungene ejele usebenze Anything that is ngaphandle going to kwesikhali. happen till you are fired. Noma ngabe yini lengayenteka kuwe utawube If the inmates uyaxoshwa. attack you, Nokwe if the inmates or the offenders attack you, uma kungenteka lababoshwa lababanjwa when the inspectors bangakuhlasela are going to come, nabantu lebahloli the bafike only thing that they check first, into yokuqala did labayibukako you sign a security equipment uyisayinele na before you i-equipment yakho enter to your work yokusebenza premises? ngaphambi kokuba ungene If they emsebenzini. find that you don't have security equipment, Labangathola ukuthi bowunganayo le they equipment don't care yokusebenza whether you have been damaged. abanandzaba noma ulimelwe kangakanani. They say you put your life in danger. Bakutshela ukuthi wena nguwe lotifake engotini. I'm inviting you right now. Ngiyakumema manje. I will distribute the ball pen of our student. Ngitobe sengihambisa ama-ball pen abantwana bethu. Let us go to war. Asiye nempini. Maybe I will remove my shoes now. Ngitawususa neticathulo tami. Don't be amazed. Ungamangali. I'm at war. Ngisempini. I'm not here to nurse the devil. Angiketi lana kutoncengana nasathane. I'm here to crumble the devil. Ngite lana kutawuhlulekisa I'm sitha. here to destroy the devil. Ngite lana kutobhubhisa Let sathane. me announce right now. Ake ngimemetele All namhlanje. those who fight against you, Bonke labo labelwa nawe. we are going to be anointed. Namhlanje utawugcotshwa. The anointing of war. Ligcobo lekuhlula impi. Quickly get your own oil. Ngiyacela ugijime uhambe utitholele nawe Let us oil all yakho. rise up. Sebese sonke siyaphakama sime ngetinyawo. Read mntanam, hold your oil. Siyacela usifundzele bese wonke umuntu ubamba i-oil yakhe ngesandla. Maybe your neighbor will help you to pray. Mhlambe makhelwane wakho utokusita akuphe i-oil yakhe. If your neighbor is having shame on you, Nangabe utakuvela makhelwane wakho. if your neighbor does not have shame on you, Uma ngabe makhelwane wakho angakuveli, it's not my problem. hayi akusinkinga yami leyo. We are going to fight right now. Siya empini khona manje. Ngiyathandaza. I pray. Le mithi lesekhaya lakho iyobhidlika. Those charms that are in your house are going to be destroyed. Ah, Jesus. le oil le This oil that I have in my hand. na ufike ekhaya lakho. When you get home today, Ah, Nkosi yami. oh my God. Noma ngabe uyayimbela in your Though yard, you can just dig in your yard you close. and then you put it in and close. Go and plant this oil in your yard, Hamba uyohlanyela le oil ibe imbewu in your ejardini lakho. territory. Ekhaya lakho ejardini lakho. Just dig a little bit. Ake uvule laphayana Plant ugubhe. this oil. Ubese uyayifaka lapha phakathi. Close. Bese uyavala. Let's see Sitake sesiyabona what is going to happen. ukuthi kutawendakalani. All those who are witches Labo bonke laba bathakathi flying at night, labandiza-ke ebusuku we are going to catch them. utababamba. We are going to use it as a symbol. Sitayisebenzisa njengeliphawu. Jesus said to his disciples Jesu Kristu wathi tuke bafundzi bakhe in Mark chapter 6, kuMark chapter 6 verse number 13, verse 13. wherever you go, Noma ngabe ngikuphi la niyakhona, but never lack oil. ningayisweli ioyila. Go with oil. Hambani niphethe You will emafutha. anoint the people. Nitawufika bese nigcoba abantu. Demons will come out. Emadimoni atawuphuma. Funza mfana msesiyembini. Please read for us as we're about to embark on the war. Tihlabelelo 35 Just verse remove 1. the cap of your oil. Cela uvule le oyila yakho ukhiphele simbonyo. Sesiyembini manje. We are about to go into a war right now. Wena lona le oil, You who is having this oil in your hand, ngifuna upray wente so around. I want you to spray around. Wena lona le oil, You who is having the oil, you just move around your prayer on air please move around and just spray it on the air. and then you stop. Bese uyema. You stop. Then you stop. Yeah, press it until it is praying. Cela ukuthi uyipraye izikhone ukuthi iphume. Hold it. Bese uyayibamba. Oh, Jesu. If you love your neighbor, Uma umthanda makhelwane wakho, anoint yourself in your forehead. Cela ukuthi utigcobe la ephundu lwakho. You can also anoint your neighbor. Ubese sewugcoba namakhelwane wakho. Yeah, if you love your neighbor, Na umthanda makhelwane wakho, you can anoint your neighbor like this. Ungamgcoba kanjalo makhelwane wakho. Yeah, anoint your forehead, Gcoba lelipundu lakho, anoint your hands, ugcobe lenhloko yakho. Anoint also your hands, Bese ugcoba netandla takho. And put your oil in your pocket Sewuthatha lo mafutha akho wafaka and esikhwameni. raise up your hands. Uphakamise tandla takho. And then you are going to hear the words. Utobe sowuva livi. I say, let us close that door. Ngicelile ukuthi abasivalele leya I don't mnyango. want anyone to enter. Angifuni kube khona umuntu Those who are lophumako. outside, leave them outside. Labaphumile abaphume njalo. We are finished to anoint yourself. Uma sewucedzile ukuthi utigcobe. Uma sewuhamba ekhaya, When you are about to depart going back get home, this oil. cela utitholele lamafutha. Go and plant it. Hamba uyowambela ekhaya lakho. Ah, Jehovah. Jesus. Go and plant it. Hamba uyowafaka abembewu. Dig your yard. Ugubhe lapha ekhaya lakho. As close as is it. Ivaleke injalo. We are going to open and say, Lord, Utabe soyayivula sowuthi Nkosi. ngibopha yonke imimoya la ekhaya lami. I arrest all evil spirits in my house. Moya webumnyama. All the spirit of darkness. By the reason of this oil, Ngenxa yalamafutha. ngiyayibopha. I bind all those spirits. And then you close. Bese uyavala. If you want to anoint your door Na ufuna kugcoba umnyango wakho before you plant your oil, phambi kokuba uwahambise you can do uwafake that. emhlabathini ungenta njalo. When you are finished to plant your oil, Mase ucedzile ukuthi umbele lamafutha. pray 4 days consecutive. Cela ukuthi ukhuleke emalanga lamane ngekulandzelana. Consecutive. Ngekulandzelana. Not where you planted your oil. Hayi lapho ufake khona Anywhere lamafutha. in your prayer altar. Noma ngabe ngikuphi elatini lakho ekhaya. Raise up your hands. Phakamisa tandla takho. Psalms 35, 1 to 8. Emahubo 35 verse 1 to 8. It's time now. Ngiso sikhatsi Let lesi. all the ushers to be vigilant. Ngiyacela bonke bo-usher ababe bantu lababonako labahamba hambako. When I'm coming to you right now, Mangita kuwe khona I will manje. request the apostle Ndocela umpostoli to take the mic. athathe imayikhi. I will come to you to lay hands. Ndobe sengita kuwe ngikubeke When I'm tandla. finished to lay hands, Mangicedza ukubeka tandla. all pastors will assist me Bonke bafundisi batobe to sebangilekelela do more deliverance. ukuthi sikhone ukukhulula abantu. And then we are going to pray for a road accident. Sidabe sesikhulekela tingoti And we tasemgwaqeni. request all our children to come in front. Sicela bonke abantwana bethu bete ngaphambili. And then I'm closing. Sesidabe siyayivala inkonzo. Phakamisa izandla zakho kakhulu. Please raise up your hands. Ngicela ufunze kakhulu mfana. Please read for us very Ngicela loud. ulalele kahle what the Bible is saying. Please read, just listen carefully what the Bible is saying. You have oil now. Unemafutha khona manje. We have oil now. Unemafutha. We have oil now. Uphethe emafutha. Demons will come out. Emadimoni atawuphuma. Your spiritual level will change. Lizinga lakho lakamoya litawushintsha. Thank you, Apostle Khoza, Siyabonga kumpostoli to Khoza remind us ukuthi usikhumbute instruction is very much important. ukuthi kubalekile ukuthi silalele imiyalo. Inkinga sesishumayela abantu labangakholelwa kithi. The problem is that we are preaching to people who don't believe in us. Kungakho they are changing churches too much. That is why they move from one church to the other. You no longer believe in your pastor. Abasakholelwa kumgqojwa lome phambi kwabo. You think now nothing is going to happen. Ucabanga ukuthi kude lokungayenteka. We are anointed now. Sowugcotshiwe manje. There is somebody, she is bleeding Khona umuntu lokhona kulena ndzawo lowophako. non-stop. Lo muntu uyopha and Watch the space. akapheli. Ngicela ukuthi abuke. We are anointed now. Sewugcotshiwe manje. These things will stop Letintfo titawuma immediately. khona manje. Raise up your hands, Phakamisa tandla takho. close your eyes. Uvale emehlo wakho. While they are reading the verse, Basafundza leli vesi. your heart must follow the verse. Inhlitiyo yakho ngathi ngalandzela leli vesi. Uma ngabe leli verse siyilwa nalabalwa nami, If the verse is saying fight against those who nawe fight uthi against yilwa me, Nkosi nalabalwa nami. just say it in your heart that God Akekho is fighting longalwi for me. nemuntu la. There is no one without an enemy here. Sonke sinembi. All of us are in war. We are at war. And lo muntu losenempilo sempini naye And this person that you are at war with akathakathi akathakathi. is a very big witch. Thembe tinseshi. They are trusting on their chariots Thembe and everything. emabhodlela. They're trusting on their charms. Fundza mntanami. Please read for us. Yenza leyo. Jesus. Tihlabelelo 35 verse 1. Yes. Cabana nalabo labacabana nami. Cabana nalabo labacabana nami. Ulwe nalabo labalwa nami. Ilwa nalabalwa nami. Simakadze. Simakathe. Thatha lihawu lelincane nalelikhulu. Thatha lihawu lelincane nalelikhulu. Uphuthume utengisida. Phuthuma. Tongisida. Hoshula sikhali sakho. Hoshula isikhali sakho. Uvimbe labo labangicoshako. Uvimbe labo labangiqoshako. Khuluma emphefumulweni wami. Khuluma emphefumulweni wami. Uthi Uthi mina ngiyinsindiso yakho. mina ngiyisindiso yakho. Shangathi bangajabha. Bangathi bangajabha. Labathakathi bangajabha. Lamadimoni angajabha. Jesus. Namhlanje siyojabhisa letitha. Lord. Siyojabhisa konke lokulwa nawe. Name of Jesus. Siyahloma. Phangisa Simakathe. Cethisa mntanami. Bahlazeke. Bahlazeke Labo labafuna umphefumulo wami. labo labafuna umphefumulo wami. Shangathi bangahlakateka. Abahlakateke Labo labaqonze kungicitha. labo labangicithako. Ababe njengemakhoba wona apheshulwa ngumoya. Babe njengemakhowa pheshulwa ngumoya. Ingilosi yaSimakadze isabathungulula. Ingilosi yaSimakathe sabadukulula. Indlela yabo ayihlwe. Indlela yabo mayibe mnyama. Ishelele. Mayishelele. Ingilosi yaSimakadze isabaqosha. Ingilosi yaSimakathe sabaxosha bayashelela. Njengoba bangibekele lugibe ngaphandle kwesono. Bangibekele lugibe ngaphandle kwesono. Bangimbela umgodi lolugibe. Bangimbela Bangimbela umgodi umgodi. lolugibe. Nelugibe. Ngingenacala. Anginacala nabo labantu. Shangathi bangehlelwa yimbubhiso. Shangathi bangahlelwa imbumbiso. Ngekutumeka lokukhulu. Nangekutumeka lokho. Nelugibe labangethiye ngalo lubambe bona. Phinza lapho mntwanami. Nelugibe Phakamisa tandla takho kakhulu. Phinza lapho mntwanami. Nelugibe labangethiye ngalo lubambe bona. Hey, phinza glory. Nelugibe labangethiye ngalo lubambe Phinza bona. glory. Nelugibe labangethiye ngalo lubambe bona. Phakamisa isandla sakho uvale amehlo. Ah! Ha ha ha. Hey! Hey! Night of war! Night of war! Natoke letimpi siyatinqoba timpi tekukhula timpi tabotokoloshe timpi tetichitho right now. We are anointed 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 right now. Yilwa! Uyiphakamise kakhulu esandla uvale amehlo uphekela amandla uphekela amandla uphekela amandla uphekela amandla uphekela amandla mfanami kuyaliwa ingqondo yakho siyayilanza emantini emfanami uyobhala i-exam sisempini siyanqoba siyanqoba. All of us, we have our own enemies. Naloyo nesitha sakhe. Ah, nayo ke lengilosi eyikhona, nayo ke lengilosi eyikhona, nayo ke lengilosi eyikhona, nayo ke lengilosi eyikhona. Ngiyakulanza lapha emathuneni, kunabantu ngiyabalanza emathuneni. I'm connecting you from the grave. Ye, ngiyakulanza labangcwabe khona, ngiyakulanza. Kunebantu bangcwatshiwe lana, ngiyabalanza, ngiyabalanza, ashase ashase, ngiyabalanza, ngiyabalanza. Nabok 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 nabok. Nayo ke ingilosi, nayo ke ingilosi, nayo ke ingilosi. Uyaphuma kuleli thuna muntu lomusha. Bavalele ingqondo yakho, bavalele umshado wakho. We are coming out, we are coming out, we are coming out. Hey, ashas fast. Phakamisa isandla sakho kakhulu, ngiyakulanza emathuneni. Hey, kunebantu basele bayi-5 la, bakuvalele emathuneni nempilo yakho, bavalele umshado wakho emathuneni. Bafonele isiphiwo sakho emathuneni, bafonele ibhizinisini yakho emathuneni. Night of war, natokoti ingilosi tempi, natokoti ingilosi tempi. Ngibona tiyakhupha, ngibona tiyakhupha. Uyaphuma, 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 uyaphuma. Yini bathakathi? Nifunani nina? Nifunani nebathakathi? Nifunani nebathakathi? Bayaphuma, night of war. Night of war, kunebantu banesichitho la. Wonke umuntu onesichitho la. Bakufakele emshadweni, bakufakele emsebenzini, bakufakele ebhizinisini. Kunebantu engikhuluma nabo lana. Nasoke nesichitho, nasoke nesichitho makwami. Nasoke nesichitho makwami. Iyasha lento, iyasha lento. Lapha ngemuva la iphambili. Siyasha! Siyasha! Ngimelane nemoya wetichitho, ngimelane nemoya wetichitho kule night of war. Iyasha! Phakamisa kakhulu. Ngilanza bonke abantu labavale isiphiwo sakho. Ngiyamemetela kule night of war. Anyone who close your gift. Hey, baningi laba, ubheke. Sathane uvale igift yakho, bobona amaphupho wena. Bobamba imali wena. Nabok, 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 banabo, nabok. Nasoke isiphiwo sakho, nasoke isiphiwo sakho. Labo netimfene nabathakathi, labantshontshe isiphiwo sakho. Nayo ke ingilosi yakho iyabuya. Nasoke isithunywa sakho siyabuya. Siyabuya! Siyabuya! Ashas, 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 ashas. Nasoke isiphiwo sakho, nasoke isiphiwo sakho, nasoke isiphiwo sakho, nasoke isiphiwo sakho. Hayi, night of war! Night of war! Uyabuya igift yakho! Iyabuya! Iyabuya! Iyabuya igift yakho. Your gift. Your gift. Ashasini be vigilant. Igift yakho ngiyayilanza elwandle yemuntu lomusha, siphiwo sakho ngiyasilanza elwandle, ngiyasilanza emantini, ngiyayilanza igift yakho labayifanele khona emalwandle. Awuyikuyothwaswa wena. Ngiyayilanza, ngiyayilanza, ngiyayilanza. Asamba, samba, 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 siyabalanda, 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 siyabalanza emalwandle, siyabalanza emalwandle, siyabalanza emalwandle, siyabalanza emalwandle. Abayi kuyothwasa. Siyabalanda! Siyabalanda! Yes! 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 Ilwa nalabalwa nami. Sengifuna kuzokubeka izandla, iphakamise kwegcina lezandla zakho. Seyikhona lengilosi. Seyikhona lengilosi. Seyikhona lengilosi. Hayi, seyikhona lengilosi. Iyofika ikuthinze la emva emahlombe akho. Seyikhona lengilosi, awubheke ashasi, nibe ready. Niba assist wa ashasi. Iyofika ikuthinze la mahlombe, seyikhona lengilosi, seyikhona lengilosi, seyikhona lengilosi, seyikhona lengilosi. Uma ngabe kunesifo iyathinza, iyakhwesha. Ayikhona nako lengilosi yempi, nako lengilosi yempi. Silwa nendwele lamtimbeni wakho, siyalwa nendwele emahlombe akho. Nayo kulengilosi iyakuthinta, iyakuthinta, iyakuthinta. Bakubopha wena, bakufasa wena. Nayo kulengidi abakufase ngayo, nayo kule okapo, naloko lelibhodlela. Uyaphuma, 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 uyaphuma. Ekhalabasaya, uyaphuma, uyaphuma. Cela ubambe makhelwane wakho, nakabanjwa ngamandla umiyekele. Lokhu. Lokuboshwe emhlabeni nasezulwini kuyaboshwa. Night of war. Kusuka emandla emandleni. Vala amehlo akho. Kusuka kulabahlabelako kuyofika ekugcineni emuva. Manda tata raba kosha taraba baba batala baba bandalaba. Kuka katala baba kasha katalaba. Hiparaba baba utoto kosa tata karaza. Zerebesha talaba baba baba. Kungena amandla kumakhelwane, kungena amandla, kungena amandla, kungena amandla, kungena amandla, kungena amandla, kungena amandla kumakhelwane, mbambe, mbambe, kungena amandla. Something is happening. Anointing, anointing, anointing all over this place. Lokuboshwa emhlabeni nasezulwini kuyaboshwa. Anointing, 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 anointing. Nokena amandla, nokena amandla, mbambe makhelwane. There, receive power, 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 receive power. Zaprakasili halabaka pekesi kapakandororobo sapraya kilala namama babasa. Zelebesu kapakaterere mando rebasa pakasala la la mando. Zelebasu kapakatana la la basti halabasa. Halabasi kapakanderere besta pakatororobosa. Zehalabaka pakasi kapakandororobosa pakasa. Zahalabase kapapapakasi hapakanderere basia. Ripekesa pakasila mandore rebesa kapakatarabasaya. Kuyavutha, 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 kuyavutha inglozi yembi. Ishisa konke inglozi yembi, ishisa konke lokuphambana nawe. Inglozi yembi yakhipha emgodini wekufa ngegama likaJesu. Inglozi yembi uyaphuma emgodini webumnyama, uyaphuma emgodini wekufa, uyaphuma emgodini wembujiso. Zalabasukhapakathalalabasotha. Repekesikhapakandalabasapakatarabasaya. Simemeze emandla enkululeko, emandla enkululeko, emandla enkululeko, emandla ekuphila ngengilosi yembi. Njengamanje ngegama likaJesu tiyaphulwa tonke tiqalekiso temandla ebumnyama, tiyaphulwa ngegama likaJesu, tiyaphulwa ngegama likaJesu, tiyaphulwa ngegama likaJesu, tiyaphulwa ngegama likaJesu. Kuphulwe amajoko ebumnyama, kuphulwe amajoko ekufa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, you setback spirit, siyakwephula namhlanje, siyakudestroya namhlanje, siyakubhubhisa namhlanje. In the name of Jesus, you water spirit, we come against you, we destroy you, we paralyze you in Jesus' mighty name. You inferior spirit, get out in this place. Bakhululeka abantwana bakaNkulunkulu, bakhululeka. Lokuhlela enhloko kuyaphuma right now, lokuhlela enhloko kuyaphuma, lokuhlela etinyaweni kuyaphuma, lokuhlela esifubeni kuyaphuma, lokuhlela emgogodleni kuyaphuma. In the name of Jesus, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Kuyahlandwa, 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 kuyahlandwa. Tiyaphuma letihlele esifubeni sakho, tiyaphuma letihlele iminyaka iminyaka, tiyaphuma right now, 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 right now. Yes. Kuphuma ngisho tikitwe letihleli ebusweni bakho, letihleli ebusweni bakho, ngegama likaJesu tiyaphuma manje, tiyaphuma manje, tiyaphuma manje, tiyaphuma manje. Into etibhaqe ebusweni, letibhaqe ebusweni bakho tiyaphuma, tiyasha njengamanje. Ifikile ingilozi yempi ngegama likaJesu. Uyakhululeka ngalokuphelele, uyakhululeka ngalokuphelele, uyakhululeka ngalokuphelele, uyakhululeka ngalokuphelele, uyakhululeka ngalokuphelele, uyakhululeka ngalokuphelele, uyakhululeka ngalokuphelele. Inkululeko lephelele, inkululeko lephelele, inkululeko lephelele. Zalabasukapakandere Zihalabasukapakatalalabasia Zelebasukapakatalalamando pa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 saka. Mukela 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 kuthindwa ingilozi yembi. Mukela kuthindwa ingilozi yembi mukela kuthindwa ingilozi yembi. Mukela kuthindwa ngeingilozi yembi mukela kuthindwa ingilozi yembi ingilozi yembi yakuvakashela. Ingilozi yembi yakuthinza right now ithinza tinto takho simukele inkululeko lephelele ngegama likaJesu yehlela kuwe yehlela kufamily yakho yehlela kubantu bakho yehlela endodeni yakho yehlela etihlotsheni takini ngegama likaJesu kukhululeka wena khululeka ifamily yakho ngegama likaJesu. Yes, it is happening. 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 Kuyendeka, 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 kuyendeka ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Namandla enkululeko lephelele. Yes. Yes. Akumhlophe kukhanya kwehlele phezu kwempilo yakho. Akumhlophe kukhanya kwehlele phezu kwempilo yakho. Ukhweshe bumnyama, khweshe masho. The setback spirit sesinqotshiwe manje empilweni yakho. Mukela inkululeko lephelele. Mukela inkululeko lephelele ekhaya lakho. Inkululeko lephelele efamily yakho. Inkululeko lephelele ebantwana bakho. In the name of Jesus. Ingilosi yempi right now ingenelele. Ingilosi yempi right now ingenelele. Mkholo uNkulunkulu kulendzawo. Fundisi Manzini buyito sikhulekela. In the name of Jesus. While we are concentrating, while we are concentrating, Ziliva pakasando. Yes. Yes. Thank you, Jesus. Ngegama lika Jesu, ngegama lelinemandla. Ayadzilika wonke amaketane egameni lika Jesu. Librahanda kasuya limanda kasaya. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ayabhidlika wonke ama-altar bomnyama egameni lika Jesu. Egameni lelinemandla uNkulunkulu wethu loyingcwele. Baba wethu lonemandla, baba wethu lothembekile. Egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Ayathilika ama-altar, ayathilika ama-altar. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyanqoba, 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 siyanqoba. Egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Tiyasha tindumba egameni lelinemandla, egameni lelithembekile. Ayatsilika wonke emaketane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, egameni lelinemandla. Umlilo, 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 ngegama likaJesu, ngegama lelinemandla. uNkulunkulu wethu loyingcwele, uNkulunkulu wethu lonemandla. Ayatsilika, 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 ayatsilika. Siyanqoba, siyanqoba, siyanqoba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, egameni lelinemandla. uNkulunkulu wethu loyingcwele, uNkulunkulu wethu lonemandla, baba wethu lophakeme, siyakhuleka mdala wezinsuku ngegama likaJesu Kristu, ngegama lelinemandla. Ayashala amadimoni egameni likaJesu Kristu, egameni lelinemandla. Baba wethu loyingcwele, siyakhuleka egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu loyingqwele, Nkulunkulu wethu lothembekile, babe siyathandaza ngegama likaJesu kubhidlika wonke ama-altar egameni likaJesu Kristu. Bayasha bathakathi ngegama likaJesu Kristu, ngegama lelinemandla. Nkulunkulu wethu loyingqwele, siyathandaza ngegama likaJesu Kristu, ngegama lelinemandla. Baba wethu loyingqwele, baba wethu lonemandla, Nkulunkulu wethu, bayakhululeka bantu baNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sathana kanasabelo egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Wonke ama-altar yasha ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu loyingqwele, Nkulunkulu wethu lophakeme, Baba wethu, siyakhuleka egameni likaJesu Kristu, egameni lelinemandla. Ayasha lamadimoni, ayasha lamadimoni, ayasha lamadimoni ngegama likaJesu, ngegama lelinemandla. Tiyasha tiqalekiso egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bonke laba bakhuphele emgodini, siyabalanza ngegama likaJesu, siyabalanza ngegama lelinemandla. Nkulunkulu wethu loyingqwele, Nkulunkulu wethu lophakeme, siyathandaza mdala wezinsuku, sibhidlita wonke ama-altar egameni likaJesu. Bonke laba bafake emigedzeni ngegama likaJesu Kristu, siyabalanza etintsabeni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bayaphuma etintumbeni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu loyingqwele, Nkulunkulu wethu lonemandla, siyakhuleka mdala wezinsuku ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu loyingqwele, siyathandaza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabafihla egazini likaJesu, siyabafihla egazini elinamandla ngegama likaJesu Kristu, ngegama lelithembekile. Baba wethu loyingqwele, siyathandaza egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Rabakashathalabaha lindakaseya limando enemanjinaladakarata ketetekasaya limandokoseya. In the name of Jesus, sibhidlita wonke ama-altar egameni likaJesu. Tiyasha letichitho, tiyasha letichitho, tiyasha letichitho, tiyasha letichitho ngegama likaJesu, ngegama lelinemandla. Bayasha labathakathi egameni likaJesu. Tiyasha letindumba egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Radadadadadadadada. In the name of Jesus we pray. Egameni likaJesu Kristu, egameni lelinemandla. Nkulunkulu wethu lothembekile, Nkulunkulu wethu lonomusa, abakhululeke abantwana bakho ngegama likaJesu, ngegama lelinemandla. Baba wethu loyingqwele, Baba wethu lothembekile, sandla sakho babe somandla asikhulule ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu loyingqwele, abakhulule abantwana baNkulunkulu ngegama likaJesu, ngegama lelinemandla. Nkulunkulu wethu loyingqwele, Nkulunkulu wethu lophakeme, ayasha amadimoni, ayasha amadimoni, tiyasha tiqalekiso egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Baba wethu loyingqwele, baba wethu lothembekile, siphethe tikhali, siphethe tikhali, siphethe tikhali, siphethe tikhali egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu loyingqwele, siyanqoba empini ngegama likaJesu, siyanqoba empini ngegama likaJesu, ngegama lelinemandla. Bayasha labathakathi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bonke ababoshiwe bayakhululeka ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bayasha labathakathi egameni likaJesu, egameni lelinemandla. Rabakashatha labaha ukalabasekalabahanda limandokosia bahaya. In the mighty name of Jesus, tiyasha letilwane egameni likaJesu. Tiyasha letilwane egameni likaJesu. Tiyasha letilwane egameni likaJesu. Tiyasha letilwane egameni likaJesu. Tiyasha letichitho egameni likaJesu. Bayasha labathakathi egameni likaJesu. Egameni lelinemandla sibiza umlilo ngegama likaJesu. Sibiza umlilo ngegama likaJesu. Sibiza umlilo ngegama likaJesu. Bayasha amadimoni, bayasha amadimoni, tiyasha tichitho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu longcwele, Nkulunkulu wethu lonemandla, phambana nalabaphambana nathi ngegama likaJesu, ngegama lelinemandla. Silwele Simakadze, sinqobele Simakadze ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu loyingcwele, Nkulunkulu wethu lonemandla, bantu baNkulunkulu mabakhululwe, mabakhululwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ayasha abathakathi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, egameni lelinemandla. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. In the name of our Lord Jesus. Bayakhululeka, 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 bayakhululeka. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bayakhululwa bantwana baNkulunkulu ngegama likaJesu. Bayakhululwa egameni likaJesu. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Biza umlilo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu loyingcwele, umlilo, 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 umlilo egameni likaJesu. Fire, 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 fire. In the name of Jesus. Nkulunkulu wethu loyingcwele, Nkulunkulu wethu lonemusa. Ayakashatha labahanda. In the name of Jesus. Phakamisa isandla sakho. Ake sothi baba. Ayangikuzwa. Ake sothi baba. Ngegama likaJesu. Ilwa. Nalabalwa nami. Lengibatiko. Nalengabaje. Ake thumele umlilo kunala sithi fire fire la. Shots fire! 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 Sibe ngenyawo sethu I'm closing. Hayi nina. Hey nina madimoni kaMdladla. Hey! Niyahamba. Hey! Lathuma lamthatha. Lathuma lamthatha. Lathuma lamthatha. Lathuma lamthatha. Lathuma lamthatha. Asenimyeke lathuma lamthatha. Lathuma lamthatha myeke. Lathuma lamthatha. Lathuma lamthatha. Lathuma lamthatha. Uyasha. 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 Lathuma lamthatha. Lathuma lamthatha. Lathuma lamthatha. Lathuma lamthatha. Lathuma lamthatha. Uyasha. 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 Hey! Uyasha. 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 Athumela mdala. Uyasha. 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 Abe. Amyeke, myeke. Myeke. Asiphakamiseni izandla zethu kuye, myeke. Myeke. Myeke neso. Bayekele neso. Mthathe mane mthathe. Ude makhe. Akathathi baba. Yilwa nalabalwa na. Nasekhaya lami ilwa nabo. Lamabhodlela bawafakile. Back to sender. Back to sender. Back to sender. Akathathi baba. Konke lababophe mina bavala imali kule night of war ngolugcobo lukaJesu ngengadi yaJesu. Shout the blood of Jesus. Nilaba yini? Ha? Ulaba mali. Utawuhanya muntu le. Ini mali musi n'wana loyi ini Eh? mali ini mali a vana va fundile hinkwavo a nga ha salanga vana va le xikolweni hinkwavo va le xikolweni Nidlayelani movha ya yena? Va le xikolweni, va le xikolweni vana va ye hinkwavo. Yi sale yexe ka yindlu yikulu i pfule ma remote i tibyela ngopfu. Hawa ngiseva ke mina. Ini mali, ini mali a badalela vana exikolweni swa ku durha. Ini mali nanyana lweyi, ini mali, ini mali. Bamba leli chasi ma, bamba la. Ah! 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 Hayi nina. Hayi nina. Hey hey hey, ayidube. Ayidube. Nako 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 nako. Hayi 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 hayi. Hayi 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 hayi. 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 Phuma. Yeyi! Take it out. Hey, wait, para saliendo. Come out. What are you hiding here? Come on. Come on. Come on. Come on. Khipha le nyoka yena. Khipha le nyoka. Khipha le nyoka. Khipha. Khipha le nyoka yakho. Khipha le nyoka. Iyise phambili. Iyise phambili. Phakama mama. Sicknesses. Khipha la. The name of Jesus. Amahlathi wona. Akusekho. Hayibo. Ngisho lamahlathi wona. Ayibambe. Ngisho lamahlathi bo. Kusekho. Ngisho lamahlathi. Bize bambe. Akusekho. Yelele ma. Hey baba. Sana sana. Yelele ma. Yelele ma. Yelele ma. Sishona mahlathi bo. Akusekho ngisho lamahlathi mina, akusekho Hayi Nkosi yami. Elele ma. Phakamisa izandla zakho.